Talui Ngarumlong Ukhrul Fellowship wui dedication program li rāzangkahai nathum saikorali welcome sādalei. Ithumwui program main va hall li khuikāra. Kha arui flag hi ithumwui khayāshi khangayi Shangreiphao Vushumna khangkāmira, kala seihā hi Ojā Apam Rungsungna sāmira. Chieina Ojā Apam Rungsungna seihā hi sāmihaoranu, kala chiwui thili flag hi khangkāhailaga ithum mathang mathang program chi khuikākhavai sāsa. Blessing hi ithumwui khayāshi khangayi Reverend N Mingyao Zimik, Talui Baptist Church na awui atam chi khuimiranu. Tui hi soklāk kakhare thotbingwui vang kapihailu. Kala maphārang kajibingna Proholi masot chigatlu. Ikhanao eina tangdawui vang haikahaina. Khanuithot soklāk kakharebingda pāyanglaga Varivarali masot chigatlu. Chiwui vangna aja Talui Ngarumlong Baptist Fellowship wui shim tharkatwui malung hi yaopham eina rāmida rāmidalei. Program hi mathang mathang haophok mamānkhavai sāsa. Haokaphok hi, haokaphok laa hi KL number 249. Haokaphok seihā hi Reverend Thelson Raikhamna sāmira. Chiwui thili samkaphang tui kala pānglan hi Haophok Raikham, Chaplain, Talui Ngarumlong Baptist Fellowship na khuikāmira. Chiwui thili masot laa khani leidalei, special number. Chiwui thili message hi Pastor, Talui Baptist Church wui Pastor na khuirāmira. Chiwui thili masot laa akha leidalei, ningkashi tui. Talui Ngarumlong Ukhrulwui Chairman Wungnaonam Rungsungna khuikāmira. Kala khangazanwui seihā hi Reverend Rainam Vushumna sāmira. Ithumli matan khuiya kasā Avā Varivara, Proho Jishu Khrista aming sāda seihā sāi. Samkaphang tui kala pānglan kasā hi Chaplain, Ngarumlong Baptist Fellowship, kala pānglan hi Chairman, Ngarumlong Chairman, pānglan hi. Yāmeilu. Yāmeisei. Varivarawui tui laa mashing kasang 32 chi pāngmisei. Bible singda yākahai ngarummilu, makasingbingna ringphālāk eina Varivarawui tui hi tākhuimi. Laa mashing 62, tuizā akha eina haophokta tuizā shini, ina pāngmisei. Ningkashi tui laa, Varena ithumli lumashanmiranu, kala somiranu. Kala awui mai ithumwui tungli hormiranu, chithāda nawui apong okathuili theikhuipaira. Nawui huikhami pangshap miyur saikorawui alungli theikhuipaira. O Varivara, mibingna nali masotmiranu, mi saikorana nali masotmiranu. Miyurbingna mathānranu, kala ringkaphāwui vang laa sāranu. Kaja, nana miyurbingli maraichā katuichā sāmi, kala miyurbingli okathui hili thānmi. O Vare, Yurbingna nali masot chigatranu, yur saikorana nali masot chigatranu. Ngaleina theishirai shokngasakra. Vare ithumli, Varena ithumli somihaira. Varena ithumli latluida somiranu, okathui hungda ali ngachee. Hi Varivarāwui sokhamiya tui. Nganākahai saikorali Varivarāna somiranu. Rimeikapta ithumli katangkhamiya Proho Jishu Khristawui mingli rāngarumda khalei ithumli leikashiya Talui Baptist Church wui yaokahoma Reverend N Ningyao Simi, kala ali ngasoda khalei yaohomshimli Ojā Reverend Ungdol Lunglen, Talui Baptist Church wui Deacon Board kala staff li kathānnabi, kala Phungyo Baptist Church wui yaokahoma kala awui otsak rumabing, Taluiwui awunga, Talui Village Authority wui acting headman kala ali otsak rumda khaleibing, Talui Ngalungnong Ukhrul wui chairman kala ali otsak rumda khalei executive kathānnabing, Talui Ngarumsak Imphal wui chairman kala sakrumabing, Dimapur Lungwui chairman kala otsak rumabing, Rayotang Ukhrul tang hiwui executive kathānnabing, Khongnai Fellowship wui chaplain bing, Talui Yola Long Ukhrul wui chairperson kala ali otsak rumda khaleibing, kala Meitei Fellowship Ukhrul wui pastor yaokahoma kala ali otsak rumda khalei nathum saikorali, kala katākhanaiwui eina hiyākha ringkaphā zimiksho hili seihā sak eina rāngarummida khaleiya well wishers bing, invitees bing, kala Ukhrul town hili pamda khalei, headquarter hili pamda khaleiya leikashiya Talui Ichumnao saikorali latluishitda, Talui Ngarumlong Baptist Fellowship Ukhrul wui mathun sāda nathum saikorali rāngarummi vang, kala hithāda sokhamiya atam hili mapung phāpaimei khavai rāzangkhami vang nathum saikorali Varewui mingli salam sāda lei, kala latluishitda nathum saikorali Khristawui mingli welcome sāda lei. Aja zimiksho hi Talui Baptist Church kala Talui Ngarumlong Ukhrul Fellowship, Baptist Fellowship Ukhrul wui vangva ringphā matailāk kahaiya zimiksho atam akhana. Chiwui vang khala jilaga, Varivarāna ithumli seihā kasā, kala Varivarāna ithumli kahaoda khalei saikora hi atam chālāk eina kupsangmida, ngarānkhamiya zimiksho kasā haoda, aja zimiksho hi ringphā matailāk kahaiya zimiksho. Chiwui vang eina Varivarāli masotmida lei. Bible na hānga, khangarān kasā hi mikumowuina, kha ungshung khangasaka hi, athei mathei khangasaka hi Varivarāwuina. Aja Talui Baptist Church wui alungli, Ukhrul Town Headquarter li pamda khalei Talui Baptist Church wui yaonaobingna seihā sārāshunglaga khorumshim akha sākakhui khavaida sakchanglāk eina hotnarālaga aja Varivarāna ungshung khangasak haira. Hiwui vang ithum saikorana Varivarāli masotmingaiya, kala Varivarāli masotmisa. Aja Talui Baptist Church wui yaonao shimkhur kachungkha Ukhrul Town Headquarter hili shimlak 150 eina thuilaga shimlak 145, 140 to 145 wui lungli shimlak family eina settle sāda lei. Chimang machila katamnao kachungkhala tamda lei, kala yaron ngalā kachungkhala thangthangwui mirin langphailaga ot sālaga yaronnao kachungkhala Ukhrul Town Headquarter hili leida lei. Varivarāna mayāmida chikākhamiya atam hili saikora hiwui vang Varivarāli mai mangareithuihai khavai, manglārinli mashaishuhai khavai, kala ithumwui shitkasang rin pheimang ngaphokthuihai khavai, Varivarāna Taluinaoli leishilāk eina aja hithāda awui kaphaning ungshung khangasakna kaji hi theilaga ringphāya, ningshiya. Kala nathum saikorali, rāzanghai nathum saikorali Varivarāna somiranu. Apam katākhanai kayākhawui eina rālaga hithāda rāngarummida khalei, ajamang machila nathumna ramzatda Ukhrulli ungkhangasām atam chitharan, Talui Baptist Church, Talui Baptist Church, Talui Ngarumlong Baptist Fellowship leiya kaji phaningungmida, Varivarali seihā sākhuikhangai ning wuklung leilaga rākatomichinglu kaji hi ina nathum saikorali samkaphangwui salam sāda Khristawui mingli nathumli hāngchiphunkhangaina. Atam makhaleiwui vang ina hunnakhawui vang ithumna ningkashiwui ringkaphāwui pānglanla Talui Ngarumlong Baptist Fellowship hina kachikathā mi akha khanili teomeikha pānglanla sāmingaida lei. Chieina ina ming pākashok atam chitharan mathang mathang rākhuimilu kaji hi hāngngaida lei. Haklāk kahaiya present mangarānrarthura, kha thālala ithumwui ning katong, ithumwui ning katong eina thāda pānglan hi sāmiki kajina. Ithumwui leikashiya Talui Ngarumlongwui chairman Sir Wungnaongam, Ojā Wungnaongamna pānglan sāmiranu. Rimeikapta Reverend N Mingyao Zimik, Pastor, Talui Baptist Church. Memento la, memento. Hi Talui Baptist Church li ningkashiwui azak sāda teolāk sālala, atam kachida mamalailākla seihā kasāli phaningungmi khavai Talui Ngarumlong Baptist Fellowship Ukhrulna present sākhangaina. Hili kapihaida khalei acknowledgement, date 1 August 2026, Talui Baptist Church. Ever remain grateful to Talui Baptist Church for the parental responsibilities taken toward Talui Ngarumlong Baptist Fellowship building construction and its existence. May the church always remain as a beacon of our spiritual growth. Signed by Haophok Raikhan, Chaplain, TNBFU, Wungnaongam Rungsung, Chairman, Talui Ngarumlong Ukhrul. Kakhaneli ithumwui leikashiya Ojā Shangreiphao Vashum. Ningshiya Sir Phaoli. Makathuk saikorali ana awui ngalang thāda semkāmi kahaina, Varivarali masotmida lei, shimkhurli somiranu. Mister Masothing Zimik. Shimkhur mina kha kākhuimilu. Khamateli Sir Wungnaongam Rungsung, Chairman, Talui Ngarumlong Ukhrul. Atam kasāng kahaira, zingkum kasāng kahai vangna, ana chairman sālaga rāhaida kachot kachāng katongali. Sajan Chowdhury, building hiwui head mistri, chief head engineer. Horeinung Vashum, amei Horeinung Vashum, ana hili shim hili pamlaga kashok kazang khavāt katonga yangsangmilaga ana hithāda kupsang khangasakna. Katongana pāngphemsei. Mei Tera Rungsung, work in charge. V.S. Atem. Sir Peter Horam, Professor, Pettigrew College, Ukhrul. Sir Peter Horam. Maleikha shimkhurwui mina rākhuimilu. Sir Hom Raikhan. Hom Raikhan. Retired Commissioner Income Tax, shimkhurwui mina rākhuimilu. Mister Meingam Zimik. Shimkhurwui mina rākhuimilu, Meingam Zimik. Meingam Zimik. Shimkhurwui mina. Mister Chingri Machut. Chingri Machut. Ojā Chingri Machut marāthurakha shimkhurwui minala thāda pāng, khangarānkhuimilu. Ithumwui leishi khamataiya Talui Yorla Ukhrul Headquarter. Talui Yorla Ukhrul Headquarter nathumna kaphung makānda shimpan thuisai chilala ithumwui ot mangā kakhui saikorali khamalai masāla katom miching kajiwui vang nathumlila ningkashi midalei. Ithumwui leikashiya Reverend Tiarson Raikhan, atam kasāngkhawui vang fellowship hiwui chaplain sāmida chotchānglāk eina yaonaobingli homrāmi kahaina Reverend Tiarson Raikhan. Excited. Mr. Ruingchan Vashum. Ruingchan Vashum. Fellowship hiwui darkar kasāli ot mangā kachungkhali ngachonmi kahai, losangmi kahaiya shimkhurna, Ruingchan Vashum and family. Maleikha thāda shimkhurna pāngran rāsāmilu cho. Oh. Leishiwon Mungrei. Leishiwon Mungrei. Sir Ningshem Vashum, DIG, Government of Manipur. Chinaoyo Kachui. Shimkhurwui minala rāngrānkhuimilu. Mrs. Stella Lungleng. Madam Stella Lungleng. Mrs. Sulila Rungsung and family. Thaklom ningkha makāndaolu. Ma. Fellowship wui vang saklāk eina machukkhami mibingna hi. Madam Somishon Lungleng. Madam Raimiwon Rungsung. Okay, ala marāthur janne. Adiu je hairum san, hairum misaolu. Lungreingam Rungsung. Imphal wui einane. Kachikathā shimkhur kāda leikha, or maningakha Imphal wui eina rāda khaleiya mibingna rākhuimihaolu cho. Lungreingam Rungsung. Ningshihaira. Madam Masowan Lungleng. Apa rāda leilaga yamlai kahaina. Ojā Haoreingam Lungleng, kala awui shimkhurna cho. Shimkhurna rākhuimilu. Khayaipam Lungleng. Haoreingam. Ojā Yaimi Vashum. Yaimi Vashumwuila John Rose na khuimihaolu. John Rose listna. Talui Ngarumsak Imphal, Talui Ngarumsak Imphal. Leishilāk eina hikathā ringkaphā zimiksho hili chairman kala awui executive rāngarummida leiya. Rāna somiranu. Talui Dimapur Lung, Dimapur Long, Taluinaobing. Okay. Arui Mr. Mungreingam, ishiwui Mungreingam, Mungreingam kachina Mungreingam mazimkho, Mungreingam. Mungreingam ishiwui choir director na, atam kachida ana laa thanmida lei, ningkashi sāda alila. Talukhuwui acting headman na hi, nganuilāk kahaiya, dynamic sālāk kahaiya leader akhana. Chili, china. Chaplain wui ya, nawui. Okay, okay. Okay, ilila mira jida. Mathālāk eina samphangkhuimihaira, ningshihaira, ishiwui chaplain li, kala presentation chila. Ara second session li, miluinaora katongali ngarinkhavai sāda lei. Aruiwui, chili ina clear akha sāmihaoga. Aja Talui Ngarumlong Baptist Fellowship wui dedication kasā hili, Khayaipam Lunglengna hok akha chikatmida lei. Arui chi mistake eina khikha sākahaina, pheomilu. Ali ningkashi sāda yarui saikorana akhashi pāng kaphemisa cho. Ara masot laa hi Talui Prei Ngacham Ukhrulna atam khuimiranu, chiwui thili Madam Ratna Zimik, awui family na atam chi khuimiranu. Leikashiya Tari Ngarumrongwui Chairman, Chaplain na thānda, rākazip kahaiya Taluinao saikora, kala yaona hikathā fellowship li rāzangda khalei saikorali ringkaphā ningkashi mida lei. Pung akha tāhaira, ngashun phazat atam rāhaira. Leinongpāsing thorshong phazā, ngashunshong phazā, ngazinshong phazā ije. Iramla chithā pamma, iramla luivāla thorshong phazā kavai, ngashunshong, ngasamkhui sa phazā sāda ngashunshong phazā pamma, ngazinshong shimli pung phazā, kathum shida phazai. Arui ngathor, ara ngashun langluihaira. Phanit sāra, shimthar kat sāra jida, shimli mathāda machāra rākhaira leirapai. Chieina, kashāng khamatui kha, maringkaphā rāhaowa. Chithāra kathāna, vātui vāmamānlaga katang chi yangki jidai. Taluinaola, ayaona kharāla, matheimara, masāmara, aja rāshungda Taluili ordained minister 13 haira. Chi Taluinaola phaptālu. Ayāwui matheirala Taluinao theingayi. 13 haira, tharuk mawan sāhaira. Kathum rāra tharuk apam mati pamhaoda mati, theisoda mati rāzangda lei. Chi ngachaili, rimeikap je, ordained minister hi Ojā Luihona. 1967 li ordained kasāna. Aja aya atam changchang, ayo, uyo, ali ordain sāmihai. Mathang mathang sāra, sāmamānra. Chi Taluiwui ordained minister thāda leihaira kaji, ithum katongali chi theikhangaina. Ringphai, aja so, hithāda khorumkhavai dedicate sā, arui shim hi vātkalui, Kuki chi vātkalui chithārala, miwui khangateili shimli khorumda thaoda, hi maringphāmada thāklāk eina athumwui kupsanglaga khorum pamhaosa. Aching chi mathang mathang kupsang chi phāmei jida, hi kupsanglaga aja shimlaga kakāna. Mikumo mirinli tharkat kasā hiya makasā masāpaimana, khipā kharapai, makasā masāpaimana. Kala chili ringkaphā lei, chili ningkhong lei. Khar kashok chi, mathei khare chi, Varivarali khamina da, ningkashi khamina da, nana khar shokngasaka, athei matheingasakda, arui ishi shimkhur phasāi vurkho. Hi shailaga ishi shimkhurli phasāla mathāngasakmilu. Mili mapo zang mapo mongkhavai, kala mili mizā mimang shapkhavai, Prohona somilu da, rimeikapta Varivarana sokhami chi, Varivarali kachikan da. Kachikathā machikanmana, ina lingkasangna, ina kasaina, Varivara chi makatheila kayākha lei papam. Shukai kailaga, Varivarana mayāsangkhami chi alungli, Varivarali kachikat harlapai, hoklapai, selapai, chikatda lei. Varivarali chikatda khalei chi, iwui mirin, shimkhur mirin, shukai kakai, maola marāranu, maola mathiranu, mayāsangranu, ngavangmeiranu, shukai kakai chi ngavangmeiranu, chungsangmeiranu, kajiwui vang Varivarali ningkashi khamina, kala chi Varivarana chipemsangmida ringkhavai. Ithumva kathemna, athumna phāda kathemna. Khorda kathemhaipai, amai kharana pongmihaipai, Varivarali yangmikhavai. Varivarali ningkashi khami, mathot khami chi ithumwui khangatāna. Ithumwui nao pharālaga, nao Varivarali kachikat. Varivarana nganaomikhavai kachikatna. Avāva matheimara, tatungda tāda khalei, ram mamānda kazāda tāda khalei, kala thida kha matheimana. Amai tara nukongda tāpai, gari accident haipai, mina thāda tāpai, khikha kala shaipai. Varivarana nganaomikhavai, nao chiwui chikat chikat rarkāda khalei, katonga rāna zatda khalei, katonga chi avāva mashurarmana. Varivarana nganaomikhavai, Varivarawui care li leikhavai da, Varivarali khamina. Chi ithumwui khamataina, kala ithumna gari lokhilala, ringmeikapta Varivarali khami. Gari kuingbong makhalei gari akapa kahaina, shimān kapai shoipai, akhava pa chili phunglaga, apong milaga, akhavana shimānhaipai. Mi khangateila shimānhaipai. Garina katung kakā, amai karen asat katongli zatda khalei. Varivarana mayonmikhavai, Varivarana ngākmikhavai. Gari khuilaga chieina mirin shimkhur chi ringphākhavai kala yangli sheba sākhavai vang. Chieina pulāshikhavai maning, chiwui vangna Varivarali, nana shingmilu, nana luma milu, kali kali zatkhala nana yangmilu, kaji hi Varivarali kachikatna. Kala Varivarali khamin. Ithum shimkhur, shim sārala, shim sākuphaira jiakha, chili zangyikida khalei chi, shimkhur mirin chi, Varivarana lumashanmida, phasā khamathāla mikhavai, kakhanang kakazāla maleikhavai, shiphan zingrot rāla, chili zangyanlaga, Varivarali khorumkhavai, shimkhur mirin semkākhavai, Varivarali mikasangna. Varivarali mikasangna. Ma ithumna, akha akha sārala, katonga hi Varivarali mikasang atam tharanli, ithum chiwui alungli okthuida khalei chi, ning nganungmeiya, ringphāmeiya, ningtongmeiya. Mi kachikathāva, khikha machikatmana. Atang ina hānghai thāda, athei arai, lingsanga, yaosanga, khuiya, machikatmana, māla machikatmana, shukaila machikatmana, shim sākuphairala, Varivarali ningkashi mai mamichikatmana, ina sākakhuina da, chiwui ningli da okthuiya. Ma chithādala sāpai. Chikatching, Varivarali khorumchinglala sāpai. Kachipāna phāmeikhala, ithumva shitkasang chi alungli okthuira. Khikha machikatlākla, ina sākakhuina da, ningtonglāk eina mirin ringlala phāya. Iya Varivarali misangda, iwui mirin katonga, ana sāmida khaleina, akhala pa, akhala pa, iya Varivarali misanglaga mirin ringse jilala, kachichāwuina. Kachichāwui shitkasang athishurda ringki kajina kaji chi, chilungtai, kha chithālala ava, ithumva, Vareshi kasāda, ithumva kasā akhava Varivarana. Khangateili chihānda khalei maningmana. Nawui pheisāli chihānda khalei maningmana. Iwui pheisāli chihānda khalei maningmana. Iwui mirinli ina thāda ngathupaiya, i pangshap leida, chili chihānki kaji maningmana. Kha katonga Varivarali chihānlaga, ithumwui mirin semkakāna. Chieina ithumwui mirin kharing kharak, shimkhur mirin chi, shim chi zangyanlaga, phasā khamathā mirin ringkhavai, okkape mirin ringmikhavai, sākazatla maleikhavai, khok kayāng kasāda leishida Varivarali seihā sālaga okthuirumkhavai vang, Varivarali kachikatna. Aja ithum Varivara mangāli shim hi chikatda khalei. Shim hi chikatda khaleina. Taluinaobing Ukhrul pamda khalei, Taluinaobing khorumkhavai shim hi kachikatna. Khangatei maninglākmana. Hili khorumkhavai vangna. A place to sing together da. Taluinao Ukhrul pamda khalei, Taluinao katonga. Hili rāla, nana laa sā, nawui shimli laa sāpai. Mi kachichāwui shimli laa sāda leira. Family worship khuida khaleira. Bible pāda leira, laa sāda leira, seihāla sāda lei. Kha Taluinao katonga hili rālaga laa sāngarumkhavai, Varivarali masot chikatngarumkhavai vang shim hi kasāna. Varivarali khorumngarumkhavai shim hi kasāna. Kala Varivarawui kharinga tui chi pāngarumkhavai shim hi thāda sākakāna. Kala Varivarawui kharinga tui chi hāshoklaga ithum phaptāngarumkhavai vang hithāda sākakāna. Kala ithumwui khamataiya akhava, Varivarawui kharinga tui hi ithum mang hili pamlaga khararchan kasā maningla, hiwui eina ayarli pao mashārang kachili ithum kathādala sharuk khuilaga chihoshoksi khala kaji khamataina. Ili ithumna hili khorum, khokharum mang maningla, ayarli kathāda ithum sharuk kathāda vāsi khala, pao mahāshokrang kaji apamli, ithum sharuk teonao mangda fellowship eina chihoshoklaga manglā khuikhuikhavai apong maleira khala. Apong leiakha ithum hotnāsa. Lanla chihoshoklaga manglā khuikhuikhavai sāsa kaji, ithumwui fellowship wui khamataila akhala chi. Chi maleithura kha, ithum thāda sākārala, thāda hili khorum nganaokhui kaji pamang, chi kaja china mapung kaphāla maleimara. Kha hiya ithum Varivara mangāli hili rālaga seihā sāngarumra, kala kazāt raikhavai apamla ngasāra. Hi ithumwui khamataiya akhana. Kala chi hiliya child dedicate sāra, arama, Kala kachikathāna halila ngalā sakzangngaida leira. Kala atam atamwui Proho phazatda khuikāra. Chikathā sākhavai ithumna shim akha sākakāna. Kala chili church na mayāmida ithum Talui Baptist Church fellowship akha sāda leikhavai vang khamatai akhana. Achālakhawui, Vareshi haophok thatharlakhawui mirin chiya, kha khali yangrala, Vareshi haophok thatharda leiakha mi machungmana, mi tharā makum manga, shimlak akha khani manga, mahartheng eina furolaga, mahartheng eina phako sālaga, chili khorumda khalei. Khorumda khalei chi, manglāna puilaga khorumda khalei. Maharthengwui shimna, chithālala, chili lumturhai. Leikashi, manglāwui leikashi chi leida lei. Manglāwui khokkha kasā chi leida lei. Chingri kahaila chili leida lei. Chieina shim chi, manglāna puiteng eina, ringphālākna khorumma. Okathuina reisanghaokida. Okathuina reisanghaokida. Ngaleina vai teilaga, ngaleina teilaga, phako ngaleina teilaga sāngavāra, ngashina fura, thāda khavā man chikhaina ngasāla ngavāra, kongwui eina sāra, ara cement, kala thāda shim mathālāk kahaiya, kashunglāk kahai shim, facility kachungkha khalei, furniture kachungkha khalei, ringphālāk kahaiya atam ngasāhaira. Ithumla thāda huilāk machirang sārala, otram ngathuda khalei chi, church kateoli, ithum Tangkhul aruihon khare sang kajina, lan khasing kajina, khareli lan maleimana, chotlāka. Ithum reisang kahaiya, khare sangkahai atamna jihaora ithumla. Ithum otram ngathuda khalei chi, lupā sākathum hangphangai, ithum tolop lupā sākathum hangphangai. Sākathum hangphangaina haophokna. Ishi Taluina peli pastor chiholaga otram vang thuikhangasak chi, pastor tolop lupā khani. Chikachāng chi Vareshi haophok thāda sāhaoda, pastor la sā, laala tam, Bible la tamlaga, ojā sā school la, school ojā sāla khalei. O school ojā lupā kathum, pastor lupā khanida, kachāng lupā phangā eina chihokhavāna. Kayākha chotmaraora. Ithumna church kateoli khavā atam tharanli, table la mathāda maleisāmana. Table thāda ichamcham khai table akha, chili chowki khani kathum, chowki thāda kusat kashok thā, chowki khani kathum lei. Phazā khuira ngayāshung service khuira church vāra jiakha atam tharanli table chi khangvā, chowki khani kathum chi khangvāra jiakha pam. Chila pamlaga service kuphaira jiakha, chi ngachon unglaga, shimli unghailaga, chili ungpam. Hithāda sāi. Aruihonna, ithum katonga facility kashunglāk eina rā ngaranhaira. Okathuina reisanghaokida, shimla khamathā facility katonga chi kashunghaida, ringphālāk kahai, manglāla pemmeikharda, otram ngathuki kaji atamna. Kha ithum aja building khamathā thāla tarākha sāhaira church li, Tangkhul church li. Tangkhul mang maning okathuili church khamathā thā tarākha sāhaira. Ngahān ngarok haira, aramwui eina tekmateimei, aramwui hāngmei, aramwui kashungmei, furniture, aramwui phāmei, ngahān ngarok haira. Kha manglārinliya, church mathālāklaga manglārinna makuinen kahai, church vākārala malum kaji chungmei haira. Arui athang laa sāsang haira. Sāngmeida otram ngathu shimmei ngayammei chang. Ithumwui sāngmeida Vareshi sā, sāngmeida, hāngmeida ngayāngmei, hāngmeida kaimei, yangshimei, sāngmei ngai sāngmei, yangshi ngai yangshi, mikpaishi ngai mikpaishi, bichar sāngai sā, church rākārala bichar sāngarokla rāpamda khalei. Varivara mangāli Varivarana kayākha ningyāng lukra, ningyāng khung kaho chi vāthaira. Church khamathā thā sālala leikashi vāthaira. Chingri kahaila vāthaira, khokkha kasāla vāthaira. Church marumthura. Khamang kazāna chungmei haira. Church makakāna chungmei haira. Church na tākahaiya chungmei haira. Khangareo, flask khangareona chungmei haira. Suikhangaruina chungmei haira. Church kakābingna makakābingna yuihaira. Church kakābingna makakābingna masat pamda lei. Ithum kali vāra khala. Aja ithum hi kathar sāda chigatda lei. Ithum kara vārakhala. Ayaona rāda khaleibinglila theingasakngaiya. Church khangateitei hili Ukhrulli fellowship kayākha leikhala matheithura. Fellowship kaikhava church na ngalei losangmilaga, church na sākāmilaga, iramnaobing hili khorumra da khorumngasakda khalei church bingna kayākha leida lei. Talui aja hi sākāda khalei, Ukhrulli pamda khalei Taluinao. Taluinaona athumwui lan ningyāng khuishoklaga, ngalei pamila lokakhuina, kala hila sākakāna. Church hi sākakāli, hall hi sākakāli, church na paisa kateokha ngachonna. Chimang. Hi Ukhrulli pamda khalei Taluinaobingna semkakāna. Chiwuivang ringphāya, Taluinaobing chothaira, nathum lan kachungkha zanghaira, kala hithāda sākāda khalei chiwuivang, nathumli ringphālāka, ningkashi mida lei. Chithāranu, Varivarana somiranu. Chithālala, Taluinaobing, Vareshi akha sāda, Talui pashiwui, Talui Hao pashi machila, Talui Baptist pashi kaji. Baptist, Talui Baptist Church wui azingli okthuiki kaji, leiki kaji, fellowship ngasāra kho. Nathum mang fellowship sāki kaji maningmana. Hi Talui Baptist Church wui azingli khaleiya fellowship akha ngasāki kaji. Chiwuivangna Talui Baptist Fellowship Ukhrul da hosei kaji aming hiya. Kachithārala, achālakha haophokli, Talui Ngarumlong da haophok kaji haoda. Ithumva thira ringra Ngarumlong vomlaga thiki kajina, vomlaga ringki kajina haoda. Aish, Ngarumlong vomlaga thiki kaji mahurdiya, makathina phāmei. Chieina thāda Ngarumlong da hosāranu kajina chang. Naoda ngachei kavā leikha ngacheinaolu. Chieina Ngarumlong hi vomlaga leira jihaoda kathāna, makhomla masāpaithu vomsāranu. Kha khamataipava, nathum mang kapam akha value chi shimānna, maleimana. Talui Baptist Church wui aring azingli khaleiya Talui Baptist Fellowship jiakha chiwui value kachungkha khaleina. Apam hili pamda khalei church bingla pai, fellowship bingla pai, Talui Baptist Church Fellowship na kajili, chiwuilāk eina khangkāki kajina, kala chi yangkāki kajina, chili respect leikhangarokna, kala khayāshi khangarokna, recognize sākhami khangarokna. Church na mazangthura jiakha recognize sākhami maleimara apam hili, kala mina matheimiakha hi fellowship chimangla maringphāmana, athei mamatheimana. Chiwuivang eina ram hili, apam hili leida khalei katongana Talui Baptist Church wui fellowship chi katongana yangrālaga, akha eina akha theingarokliki kajina, aja rāzangda khaleiya, ayaona rāda khaleiya, fellowship khangatei rāda khaleibinglila, hi Talui Baptist Church wui fellowship na kaji hi nathumna mathākha eina recognize sāmilu, kala haophokna hiwui chaplain sāda lei kaji hi phaptāmilu. Haophokliya, aya chākum chi, Gerson lila sāmihaira, ordain da phungleirang masāmihaira ayo. Haophokli masāmiphumra, ngalā makhuiranga. Ordain sālaga ngalā chānhaosi ja, chi sākhaora. Chieina, ngalā khuikahai thili, ordain sāminaora. Chi waiting list haidalei, chi ithum ringphāi. Chiwuivang eina, aja ina hāngkhangaipava, aja fellowship hiwui kathar khamong shoda hili khorumphok haoki kajina. Haophokna, haophok kula mahai fellowship khamong shokhaoda hili ana chaplain sāda vāki jang. Gerson na chaplain sāra kha, hi masamphangrarthura. Hiwui khamong kasho chi masamphangrarthura. Chithāda ara zangdalei, aja haophokna thānakha vāra. Member bing hili ina hānghaiva, Talui eina kharā member bing, nathum hili khorumda khaleibing, ning hāngsangngaiya, ning mateopaimara kho. Hinaoli phaning pamlaga okthuiki kaji maningmana, mashālāk eina phaninglaga, ning kahak leilaga fellowship leiki kajina. Ning makahak masāpaimana. Ning teokahai iya maringphāmana. Iya ning teokahaibingli zang zatlāka. Mirinli ning hakki kajina. Ning haklaga okthuiki kajina. Khiwuivangna ning teokida. Ina okthuishap chi, ina chungmachutshap chi, ina ot sāshap chi, athishurda ning haklaga ot sāki kajina. Khipāna machithaoda ning teokida, ning haklaga otram ngathura. Khipākhana ning mateopaimana. Kakhaneli, ning tharphungra. Ning kathar hi Vareshila haolapai, ning katharna society khamakangna. Ning matharthuakha society mamakangmara. Nathum runglong china ning matharthu kaipai, ngayānghaipai. Ning tharphungra. Ning matharkha fellowship mapung phāmana. Iram church, ram church, church sādalei, church li ning matharthurakha, church hi kathāda reisanglaga mareisangpaimana. Pastor na deacon na hanphut pamlapai, hanphut pamlaga pheisā sāshimānhai. Church hoksangrala. Khu hangungnabingna khu shimlaga khuwui pheisā sāshimāndalei, khu hoksangrala, Varivarana somirala, masomirangmara. Ning kathar, ning kathar kaho hina church hi semkaphungra. Ithum fellowship hi ning tharlaga semkaphungra. Ning matharthurakha, chiya Varivarana ningyāng maungmara. Reikasangla maleimara, sokhamila maleimara. Kakathumali, ithum hi chikat theira, mi theira, shailam phungra. Ngayum telna masiklala ashee makashok thāda, iwui da pamda leiakha, khi reisangrakhala, hila fellowship la mareisangmara, Vareshila mareisangmara. Iyawuili khalei china ning tonglāk eina chikat khangai. Ina kali chikatsikhala, ina kathāda khāngkhuisikhala kaji phaninglaga otsak kumki kajina. Iya machikatmara, iya machikatmara, iya malei. Yamsenlaga khipāna semkakida. Aja fellowship, arui chaplain na, tolop hi pastor, deacon na, khikhala church na phunghaida kajina. Church na maphungsi chiakha chaplain na tolop kala khuilaga phungkida. Chieina atang ina hāngkahai thāda, hili maintenance vang kateokha sāda khalei chi, thāda kateokha maintenance sālaga pamda jiakha khi kannārakhala. Taluna hoyakha pamda shimlāk sākha hang, sākha hangmati sukha pamda lei chi, mi masinga, thāda sāthumla sāmatir kada lei khala pamda khalei chi. Laga thāda hili pamchingda, hili Sunday, Sunday la khorumda. Chieina tangsiya khi kannārakhala. Pao mahāshokthuakha khi kannārakhala. Makathukbingli mangachonakha khi kannārakhala chieina khamili mi katheiya, shaikhalama, mi ngasāser phungda. Nawui khalei makhalei chi hailāklaga, ina khi ngachonsikhala, ina khi shoksikhala chi phaninglaga fellowship li lingkaki kajina. Fellowship mang maningla, iram church, ina khi chikatsikhala, ina khi misikhala, mi ngaroklaga church hi shāngda khaleina. Church hi lan leida khaleina. Nana ina mamiakha khi leirakhala. Chieina mi katheiya, shaikhalama ngasālaga otram ngathasa, fellowship li lingkasa. Khamatiyali, ning tongsa. Wholehearted, ning katong kaho leisa. Ning matongthurakha, kathāda sāurakhala. Nali ina ning matongpu, nana ili maning matongthu, akhali ning matongthu, ning matongrokthu, ithum eina ithumla ning matongthu, Varivarali ning matongthu jiakha, kathāda fellowship hi makangrakhala, mareisangpaimana. Chiwui vang ithum hiya ning tongphungra, khipākhala ning tonglaga otram ngatharumra, chithākha Talui fellowship hi horki kajina, mangā vāki kajina. Mi khangateinala, oi, Talui fellowship hiya makanglāk leidalei, mathālāk leidalei hi. Ithumwui shaikhalam, ning katong, ning kahak, chili shokserki kajina. Chi maningthuakha ngayāngpai. Nathum khalattala ngayāngpai. O, hili makhorumkapaila rāpai. Chi ithumwui khamatai concern chi china. Chiwui vangna chu hili khorumphoklaga ithum kathāda hakmeida mangā khuisikhala kaji hi machuklaga sāvāki kaji atamna da hi hāngngai. Chiwui vangna aja sohaida khalei hipa hiya a house of prayer. Seihā sākhavai shim. Seihā sākhavai shim. Seihā kasā ningsang kayākha leira mathei. Ramli chila seihā kasā church leikashi hi machungmana. Talui church, Talui mi mashing lupā mi 2000 lāngda khalei, 3000 kāda khalei. Church hi leikashi machungmana. Church hi ngathor thak mi mathuilākrangakha pung 3li, pung 2li seihā sākhuira kaji hi mi akha khanili malāng. Ngayāshung mapirangakha i Varivarāwui shimli rālaga mi maleimana. Seihā sākhavai shim maningthura. Seihā kasāli maleikashiya church ngasāda khi reisangda khala, khi haksangda khala. Seihā kasā shim, seihā kasā, seihā sākhavai shim akha ngasāra. Ithum mang maningmana. Hili khongnaibing leida khaleila seihā rāsākhuingai leikha khamong shomilu. Ngathor thaklapai, ngayāshunglapai. Kachichāwui atamli i seihā kasā khuiga, nashiwuili. Mathāna chi kāmilu, seihā rāsākhuiranu. Chithākha khongnaibingna Talui Baptist Fellowship hi ithum mang ringphānai. Church tāhaida mararsāra, hili ithum khokharum, ngathorshungla khokharum samphanga, ngayāshungla samphanga kaji hi khamatai khan. Khamong mathāna somilu. Seihā kasā shim kasā ngasāsa. Kala seihā kasāli leikashiya mibing ngasākhavai sāsa. Kala ithum lumlāk eina Varivarāwui manglāna chipemmilaga lumlāk eina kachip khangarumva ngasāsa. Naothum ithum hiyākha rārara ngachak yang khalumla malei, manglāwui leikashila maleila rākhorumra khi kannāra. Chivangna ithum ringphālāk eina Varivarāwui manglāna chipemmilaga khorum, khokharum, khorumkhavai apam ngasā sāsa. Kala aja Taluinao apam hili pamda khalei, arui hānghara, mi kachungkha leidalei, mayangngalābingla chithek zatthuikahaila kayākha leisārapai. Preinao kahannaobingla chithekli zatkahaila kayākha leirapai. Chili ngakuikhuikhavai shim apam ngasāra. Chaplain na thānlaga, katonga chi yangsanglaga, khipākhalila chair zailaga mazatkhavai, kha Varivarāwui yaoshim hili hongserlaga ithum lumlāk eina kachip ngarumkhavai chi khamatai akha ngasāra. Kala Ukhrul town hili mavareshila kayākha leidalei. Mavareshibinglila pao hāshoklaga, hili honglaga, pao hāshoklaga Vareshi sākhavai. Oh, iya Talui khikhala Ukhrulli pamlaga, ili Talui Fellowship china mirin semkakāna. Vareshi shok sākhangasak chi Talui Fellowship chinana. Mi kayākhana testimony misāni khala chinaoda. Chikathā akha ngasākhavai, khamatai akha ngasāsa. Kala hili langmeida, athang ina hānghai thāda, ayar ngaleilila, apam khangateili, Jehovah khavaiwui haklāk kahaiya fellowship akha ngasāngasaksa kaji hila hāngngaiya. Chiwuivang eina, aja miso, ithumna khorumshim hi tharlāk eina chikat haira. Himang kachikat maningda, hili khorumkida khaleibingda tharlāk eina chikatsa. Shimpao kathar, hili khorumkida khaleiya, ichamcham kahaiya, makhao tot kahaiya, shikri kachungkha kākahaiya kachon thāda maningla, ngashuta sāhailaga, shim katharli mi kathar sāda, ning kathar sāda, khorumlaga mirin ningvākhavai kaji hi, iya nathum saikorali aja chi hāngngaiya. Shimla kathar sāda chikatsa, ithum katongala tharlāk eina Varivarā ning ngateikhala chikatsa. Chithākha katonga chi ngarumlaga Varivarāna sokhami atam ngasāra. Solomonna Vareshim kasā kachikat atam tharan, Varivarā manglāna pemhaowa, mayāna pemhaowa, matheidarmana chi. Aja zimikshola, ithumna mik eina matheisārala, Varivarā manglāna hili manglā mei china, meikhut o, mayā china, ngapui khamlaga, sokhami kapuiya, alakha akhala ngasāngasaksa. Chithāda sāda, arui ithumna zatvākida khalei mirin hili, shim kathar khami eina ngasoda, ithumna mirinda tharmeilaga, ithumwui purpose of life, mirinli Varivarāna ithumli khi sāngasakngai khala jila, athei khamathei ngasākhavai, kala fellowship hila athei khamathei fellowship ngasākhavai sāsa kaji, arui nathum saikorali chi share sāngaiya. Khangateiteida tarākha masārarmana, kasāngkha mavārarmana, kala kasāngkha vārala mi katongana ning rākahai chi maringphāmana. Chiwuivang eina rāzangkahai saikorali Varivarā sokhami ngasāranu. Pastor li ningshihaira. Ara, Ara ithumwui program hi kupsangrāda lei. Masot laa akha kala ningkashi tui himang vātda khaleina. Chieina aruila presentation hi atam khuiluishitke. Mister Khayaipam Lungleng. Mathang mathang vāda mamānke, ara Khayaipam Lunglengna hivak rāda nawui presentation chi rākhuimilu da, ishiwui chairman na khangarānmilu. Dedication wui phazatwui hok hi ishiwui khayāshi kayā, Khayaipam Lunglengna chigatmida khaleina, 100 kg hok akha chigatmi kahaina. Masot laa hi, Ngasothing Vushum na atam khuimiranu, chi kakup ngashuda, ningkashi tui hi, Chairman, Tului Ngarumlongwui Chairman, Wungnaongam Rungsungna atam chi rākhuimiranu. As we gather in this place today, Holy Spirit, come and have your way. Have your way. As we lay aside our own desire, sweep across our heart with holy fire. Oh, have your way. This is your house, it's your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, it's your home. We welcome you today. As we offer up our hearts and lives, let them be a living sacrifice. Oh, have your way. This is you. Be glorified in everything we do. Be glorified in everything we say. Oh, have your way. This is your house, it's your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, it's your home. We welcome you today. As we pray, as we praise, oh Lord, draw near. It's your voice, it's your voice we long to hear. This is your house, it's your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, it's your home. We welcome you today. This is your house, it's your home. We welcome you, Lord, we welcome you. This is your house, it's your home. We welcome you today. We welcome you today. We welcome you today. Ningshina. Rimeikapta Varivarali ningshi kachangkhat. Arui ina ningkashi tui matuiki kaji hi, i khi matuisi khala dala machukda lei. Kala chungna ningkashi tui hi matuiki jihaida confuse sāthuihaira. Mungshung makashungla chungkha leisālapai, kaphewui. Aja Tulu Ngarumlong, Hina worship fellowship hi atam kasāngkhawui vang eina, atam kasāngwui lungli sārākahaina. Hi almost 18 years rākahaina. Worship sārākahai hi, fellowship khangarum hi. Chieina 2009 wui eina fellowship hi ngarumlaga mathang mathang upgrade sāmanlaga kharāna. Chieina ningkashi tui hi kateokha ina thāda iwui matui kashap chi matuimihaoki. Rimeikapta ithumwui khayāshi khangayiya Talui Baptist Church wui Pastor Reverend N Mingyao Zimik, kala Board of Deacon staff, kala ithumwui Talui Village Authority wui Acting Headman, Mister Clement and our colleagues bing, langmeida Rasomtang hiwui shimwo rāngamrā khala matheithura, Chairman kala our colleagues bing. Arui tang hili, khongnai hili leida khalei, athangla hānghaira. Khongnai hiwui lungli leida khaleiya chaplain bing, fellowship wui chaplain bing, Ngaimu, Homi, Krihang, Somra, Chingjaroi, Meitei Baptist Church da chang, chibing chi arui khani kathumma i theihaira. Nathum kharā makharā chi exactly matheirarthu kida i thāda chi thāda hāngkashokmana. Kala arui hili rāzangkahai special invitees bing, langmeida hili rāngarummikahai member saikorawui mangāli ningkashi ringkaphā hi kateokha phongshokngai kajina. Aja 1st August 2026 ngashun pung atam hitharan, hiyākha historic sālāk kahai churule, ithumwui Talui Ngarumlong Baptist Fellowship Hall dedication hi khuirāmida khalei hi iwui wuklung eina, ina iwui ringkaphā ningkashi Bible tui eina kharinga tui eina akha pāshokmige. Psalm chapter 127, verse 1. Prohona shim chi mamasaimiakha shim kasābing chiwui ngalang aremana. Prohona keinung chi mamayonmiakha keinung khamayonna china mayonthailala aremana. Varivarana mangachonmikha, mamayonmikha, ithumna khikha masāmararmana kaji hi shānkhuichaowa. Thāda sāda aja ithum hithāda building, chapel, hall dedication hi khuikharā hi Varewui ngachonkhami, sokhami manga eina khuikharāna da shānkhuilāka. Aja ina khare sāda ishiwui Mother Church, Talui Baptist Church li kachangkhat eina ningshiya, ningshi kachangkhat. Ithumwui leikashiya, khayāshi khangayiya Reverend N Mingyao Zimikna thānlaga Taluiwui member bingli ngasolaga athumwui leikashi, guidance, moral support, financial support eina ngasoda, seihā kasā eina ngasoda, Talu Ngarumlong hili leida khaleiya ithumwui fellowship, Talui Ngarumlong Baptist Fellowship hiwui member hili, mibing saikora hili hithāda katom rāmilaga ithumna hikathā aja fellowship hiwui angsuthi hi ungshuk kashapna da theikhuiya. Ina akha hānghaowa kaja, athang ishi pastor nala hānghaira. Talui Baptist Church na Talui Ngarumlong hili ithumwui chaplain akha depute sāmida full time worker akha sāda khare atamli ithumwui Phayāshi kapaiya Reverend Terson Raikhan, ali first chaplain akha sāda depute sākhamine, awui term chi kuphaoda aja kakhane Haophok Raikhan hi rāluishit kajina. Da hi apong kachungkha eina Berean Church na katom milaga ithumwui Ngarumlongwui Fellowship, Baptist Fellowship hi lingkakhamine da shānkhui kho, ithum mamalaipaimara kho. Chieina aja ithumna ningkashi tui yaoda chi, ada katongana mahāngpaida khuida ina on behalf of the Tului Ngarumlongwui eina arui yarui saikorawui mangāli phongshokne. Ithumwui athang ishi pastor na hānghaire, Tului Ngarumlong Baptist Fellowship Ukhrul kajine. Kha sāda khalei hi Tului Baptist Fellowship lāke. Tului Baptist Fellowship lāke. Yang kha nomenclature chi Tului Ngarumlong Baptist Fellowship kaji kho, chi phap matangwui. Ningshiya kaji chili lāngda ithum khikhala mahāngrarthure. Kakhane sāda, kakhane sāda Chingri Machut, son of late Warson Chimik wui shimkhurli ningkashi kachungkha phongshokda lei. Aja apam Rayotang Zone 3 hili sāda khalei apam hi ashina mamisāsi kaji ishi masākararmara. Ithum sinā lupā lanla maleisāmane. Kha ithumwui khalei chiwui lungli lupā shākharip ngashailaga teomamei ashili installment basis eina mikalaga ngaran kasanga lokhuiya apam Rayotang Zone 3 hili ithumna hikathā building hi semkā kashap. Ashi shimkhurli ningshi kachangkhatta Varena mataimeida ashilila somiranu kaji hila ithumwui seihāne. Kakathuma sāda Masothing Chimik and family. Kachikathā hili rāda khaleibing makatheila leire. Ithum hili marāranglakha aja dedicate kasānda, kha rida Tului Ngarumlongwui Fellowship hi ara Viewland chili Central Plaza chimikta, chili Masothingwui shimkhurna chikāmida, ithumli zingkum tharā lāng, atam kasāngkha vang, free eina, khikha manla makhuimane. Katonga hivak hivak ngachonlaga ishina mailemlāk eina sākasāne, ithumwui fellowship chi. Ringphānai, ningshinaiye. Ashi shimkhurli mataikhameiya sokhami chi leimiranu kaji hi phongshokngai. Kala ashi arui cham hili maleisālala, pao hi chonchon kala awui shimkhur nathumna kanvi kasāmilu kaji hi chila latluida hāngngai. Kala ithumwui leikashiya athang hānghaire, ishiwui flag khangkā khamiya Aphao, Aphao Vashum and Chonchon, ashi shimkhurna aja building hi kupkasang hili ana ashi shimkhurna lion share khuilaga hithāda apong kachungkha eina contribute sāmikahaina wo. Ithum Ngarumlong hili member leida khaleibing hi mei contribute sāsāra kathālala ashiwui thāda masārarmana. Chieina ashina mikahai chi ina detail eina hāngakha, Ojā Phaona ili maringphāmara, ava kuti mahāngsangmara chi. Kha mahāng masāpaila. Ningshi kachangkhatta. Apong kachungkha eina ithumli encourage sālaga financial support hila hila da. Last. Aya chang kukubai tangda va. Khuishokli jina. Ngakkahaina ila. Da chi Varena shimkhur chili mataikhamei sokhami chi shimkhur lungli, uitungli tāshungmiranu. Aphaowui amavu, V S Atem and family nala Aja Talu Ngarumlongna hili shim sāda lei jihaoda ithumwui kachot kasak chi theilaga, hili sāda khalei building materials wui ithumwui iron bar hi ningtonglāk eina ton 5-6 chikatmilāk kahaina. Ningshi kachangkhatta, ashi mungmana, kanpi kasāmilu. Athang chi memento va mihaira. Anyway, chieina awui shimkhurlila Varewui ngākkhami, sokhami chi leimiranu kaji ithum saikorawui seihā kasāna. Aruila aja Dimapurwui eina khaung mi hi matheithura. Dimapurli Talui Lung Dimapur hui. Kala Imphalwui Imphal Ngarumsak khani, organization khani hina Taluinaobingna rayotang hili shim sāda lei chi, chihaokada financial support hi mathālāk eina, ningtonglāk eina mikahai leikho kaji hila phongshokngai. Aja Dimapur pāshi mungchangra thura. Shongfawui problem einala. Anyway, aja Imphalwui group Mister Pawo kala Somi aniwui azak theida lei, ningshi, situation wui lungli khaung khavā inconvenience kachungkha leisālala, Mister, ishi, ashiwui mi kayākha rākha anili theida khaleina. Ta rāzangmi kahai, kam ithumwuili rāngarummi kahai hi ningshi kachangkhatta. Chieina ashina khare khareli financial support mihaisālala, ajala kupkasang atam hitharan, oish, ishila aruila milākli miluishitra da, ngathor hi ashiwui gari Gypsy chi eina khuilaga rānong tamtampak eina khuilaga kālaga ithumli arui, he, chair khamtatta chi, chili ashi kathumna pamda khalei, hili pamda khalei rānga, hi phungkā mili ne, maningshimrao he. Chieina ningshi tui hi ina mahāngtheimada kaji nam thālāk eina kachungkhala hāngpai jida kha, ningshi kachangkhat haira kaji hi repeatedly kahāngna cho. Chi Imphalli la kata hāngmilu. Chieina chili langmeida arui, ya, Taluinao, Ukhrulli, Ukhrul headquarter hili leida khalei Yorla. Yorla chi athang chi, Yorlabing chi akhang ningkāmililu cho, katheingai cho, leishitnai nashiliya, chithāda cooperation khami chi, please, khang ningkāmilu cho. Yes, Yorlabing chi leishinai, theingai. Ya, ningkashi. Hi akha, hithāda extend sāmida lei. Chieina ashina hithāda dedication sāra chi, chieina ithum maphaningsālākmana. Phone li kachikathāna chang, ashiwui message akha rāiwo. Oish, ishila ngachonngai chieina. Ei, to, seivaishi, sei kajina ithumva. Kha athumna ningtonglāk eina, cash eina 20,000 la chiphunrai, kayākha ringphā, kayākha ningshi. Hikathā hila chungmeidala rāranu, shokranu chang. Ngachon khamila chungmeida rāranu, nathum Yorlala chungmei, chungsangmeiranu. Cho, chieina aja hikathā atam hili, hithāda ngachonngaira reo, ngachonmida khalei nathumli ningyāng ung kachangkhatta. Hili ithumwui special donors or thāda kajilang leiya, donors kachungkhala lei, chieina individuals, families bingna apong kachungkha eina pheisā hi mikahai kachungkha leiwo, kha athang ithumna memento khami thāda katongaliya mamirarthu, chiwuivang pheomilu chang, masākhararla leihaowa. Kha aja thāda teomei yanglaga ithumwui khikha sālaga assessment sālaga ashibing hiya thāda khamihaosa da mikashokna. Chieina aja hithāda nathum katongana, special donors lapai, individuals, families chang, member katongana chichakmi khalei chi, ningtonglāk eina chikatda khalei hi, Vareli kachikatna da khuilaga, ithumli thāda ngachonmikahai saikora hi nathumli Varewui mataikhami sokhami chi leimiranu kaji hi hāngluishitngai. Langmeida ngarumlong hiwui active member makhaning, hilila meeting fellowship la makhalei, ngatei ngateida khalei, thāda athumbing hina athumwui interest akha khuilaga, aja hall hi dedicate sāhaora kaji tharan, athumna hiwui hili sharuk kachungkha khuimilaga, ot yur einala, apong kachungkha eina hili thāda yangkha makathei thāda kachungkha zangda leida, chi detail mahāngluike. Eina apong kachungkha eina ngachonmikahai, chikatmikahai chi ningshi kachangkhatta kho kaji hi hāngshokluingai kajina chi. Eina athang hānghaira, ishiwui hiwui head mistri hi Tangkhulnaola, Talunaola maningmana, Mayangnaona, Silcharwui eina, Sajan Chowdhury. Ningtonglāk eina ngachonmikahaina, ithum ali kachungkhala leiman zangda lei, aruila kha thālala, ningteolaola rāpamla ithumli rākatommida khaleina, ningshi. Chowdhury, yam nungairiko. Thank you very much. May God bless you and your family. Da hithāda hāngkhavaila kachungkha leiwo, ithumwui ningkashi hi. Kha thāda teomamei iwui hili skip kasāla leira. Chieina athang hānghaola ishiwui mathang mathang ishiwui hili ngachonmikahai hi building committee, Talui Ngarumlongwui building committee la da leiya. Chiwui lung chili, thāda mei maung kharar, mavākharar, masākhararla leira. Kha Talui Ngarumlongwui building committee, kala Talui Ngarumlongwui executive bing, langmeida member nathum saikorali latluida ningshi kachangkhat haira kho kaji hāngngai. Kala aruina akha pansangngai pava, member sāsālala, Talui prengacham, Talui prengacham, Mrs. Joyce chairperson wui leadership li, ashiwui executive bing, ashiwui member bingna, talent sālaga, eina jang, ini financial support hi kathāda uiya mipairala da, ngachonlaga, kong kachungkha eina ngachonhai ko. Hi ceiling hi, hi ashina sāmira, kayākha. Hi ashina, himang maningko, kachungkha. Ishi member sāhaoda nathum, ithum khalattava gift maleisila, chang, chi kashi masālu, chang. Thāda chiwui kateokhava lei jina. Chieina chi phap matangwuimilu. Chieina prengachamnala active part khuilaga chithāda ngarānmikahai hi ningshi kachangkhatta. Eina langmeida arui prengachamwui member akhala sāda, Mrs. Ashon Lungleng, spokeswoman la honika, khila honikhala ali, all round thāda initiative khuimilaga Chapel Hall wui kupkasam hili katommilākra da na. Thāda apong kachungkha eina, kachimei eina, rudung lemthemna va. Hi thāda ali ningshi kachangkhatta, ava ina hāngkahai ma, ili asham mathing eina phitlapai. Kathāla ina chi khanghaorumo. Chieina hithāda apong kachungkha eina ithumli one by one thāda mathang mathang chonlaga ot hi ungshung kasak, ungshung khangasakna kaji hi latluida chi hānglui jina. Athang ishiwui mataimeikap kajiya, ningkashi miki kaji chi Khayai Lungleng, kum khani hokkahai de. Achakumla ithum March li dedicate sāra da hokkahai sāda. Ishina marar thuda, ahok chi, chesai la, aja hi kailaga, hithāda saklāk eina, ithumna hokzatnaola, o khikha maningla, shitila drop akhala mangachonpaimara, kaji mi de, peculiar type de a hi. Chieina, aja ana ithumna arui ngachinwui phazatli sā hoksā shaiki kaji hi, awui manga eina shaiki kajina. Ningshi kachangkhatta, phai. Nashi shimkhurli, naongarāli chang, Varena somida apong kachungkha eina khangkāruna cho. Chieina, arui ithumwui, hiwui lungli video coverage sāmida khalei camera wui team chang, athumbing. nala hi concessional rate eina nammida khaleina, ishiwui just memory record wui vang makhui masāpaimara da khuina, ishi hi leilāk kahai organization la maningthu kida, athumnala khangachon sāda hithāda ithumli sharuk khuimida lei, ningshiya, nashi team lila chang. Kala arui ishiwui ngachinwui phazat, dinner rānmida khalei, house service, house service hi ishi Tao Ngakuimi and team, ashina arui mathālāk eina ngarānda khaleina, ashi arui marāranglapai kha rārāda leira, ningshi chila mingrok haosa. Shaiphālāk eina hāngmimaraowa. Chieina hithāda ningkashi apong kachungkha eina ithum khuingarumhaira. Chieina iwui arui hāngda khalei hili, shim tharchikat hili atam khaishokmilaga rāngarummi kahai nathum saikorali Varewui mataikhamei sokhami chi ngasāserranu kaji hi hāngngai. Naomeikapta khanaowa sāda apologies. Ina hāngkahai chiliya, iwui theikhuiliya, mungshung mavākashung makapai, i malaikahai kachungkha zangda leira. Chiya nathumna pheomilu, chipuisangmilu kaji hi yarui saikorali i latluida, hanluida hāngshokningai kajina, ningshilāk haira. Chairman li ningshihaira, ningkashi tui ungshung vāshungda hāngmihaira. Mikumo sāhaida mungkashung, mavākashung leisāra. Hili ina aming panlagala tarākha ningkashi mihaira, aming mapanlala rāngarum kahai nathum saikorali ningshihairako kaji hi hāngngaiya. Ningkashi tui khami hi pailāka, saklāka. Suiphungki kaji chi chairman na phungki kajina shama. Meitei Baptist Church, ningshiya nathumli rāngarumkhamiwui vang, Krihang Fellowship rāngarumkhami vang nashilila ningkashi kachungkha phongshokda lei. Athang chairman na Rarsomtang da hāngkahai chi, Rayotang kajina. Akhalatta Rarsomtang sāhaida Rayotang machila Rarsomtangli ningkashi mida lei, executive bingli kada kahāng chi Rayotangli kahāngna. Somra Baptist Fellowship lila ningkashi kachungkha mida lei. Hili ningkashi miser hailaga mataimeithui kaji akha mamirang kaji akha leiya. Akhalatta mamipaithu kaji. Ithumwui khayāshi hiya chairman, Mamei Wungnaongam, kachangkhat ningshiya. Chairman marui sāsui ana leader akha sāda chapel hall haokaphok eina thuilaga, aja kupkasang eina tangda, tuntun shanshanda, ngashun ngathor kazing rolala hamlala, hili tāhaira sā, tāhaira sā. Phone sā kaji fellowship wui paisa kapo mang. Changkhat ningshiya, kapola pokhui theiya hiya. Pheili khorumla kapokhui theiya. Khamila mishok thei. Chiwui vang aja hithāda kupkasangna. Ali katom mikahai shimkhurwui preivangarā, naongarā, kachangkhat nathumwui katom khami manga eina aja fellowship dedication kupkasang atam samkaphangna. Ningshishi hairako kaji hi hānghaoga nathum saikorali. Akhama hi kachishat akha sāhaoga, akhama fellowship, Talui Ngarumlong Baptist Fellowship wui first fellowship akhama hili sāpapamra. Akhamava Prohowui phākazat Lord's Supper la khuipapamra. Chieina arui rāngarumkahai Talui Ngarumlong members maningsālala rāngarumkahai nathum saikoralila welcome sāda lei. Atamna pung 12li.